Kinige County nebo Nakuru ole en kasarta netetat keng'alalen motion nebo keisto en boisiet rubeiwotab President Rigathi Gachagua kokakomong'e boisiek chebo bororiet noton nebo Kikuik, Kalenjin ak Embu ak kora komasta noton nebo Meru akokon somet koityi President William Ruto ak senetaek kowirta motion noton kimuch kosirto MPs wikit nekosirtoi. Kamwa kole nyolu kikochi boroindo netai ng'alalet en kwenut nebo President William Ruto ak rubeiwondenyin Rigathi Gachagua asikomuch kochomyo icheket. Kinyoru Isaac Cheruyot. Kong'ololjin sirikab logoiwek en nganaset nebo Nakuru komwa boisiek choto koyobu bororiosiek chebo Embu, Meru, Kikuyu ak chebo Kalenjin kole nyolu kitelel tetutiet nebo istoetab Deputy President Rigathi Gachagua en boisiet asikimuch kikochi kasarta ng'ololutik chebo kochomiet en kwenutab President William Ruto ak rubeiwondenyin. Ndume mbili ikipigana, lazima wasee wanakuja na kusema pole, wacha hii maneno. Tumekuja kama wazee tunasema pole, Mheshimiwa Rais, samea huyu kijana huyu Gachagua, samea yeye. Tunataka amani, upendo na umoja katika nchi hii yetu. Kimoche chomiet ak biikab tulwet amun kot kebar inguni kandoinatet nekitinye anan keker inguni sitin koik ng'alekab uhusiano nenyon koyait ak tulwet kotakouy kora sikeweken biikab Kalenjin ng'echeret amun kiiku biik cheyachen chewechotik en bororiosiek alak komokimoche keiku chewechotik. Kosom icheket kandoindetab emet William Ruto kotustus muguleldanyin ak konyochi kaat Gachagua asikomuch kobois en kibagenge nebo kosuldaen koyomisutik chekikoyomis biikab emet en kasartab lewenisiet nekisirtoi. Vile tungeomba, tunaomba president mwenyewe asamehe Bwana Ruto kama Bwana Gachagua kama amekosea, amsamehe kabisa. Hata Mungu alisamehe mwizi ambaye alikuwa anamtukana. Kwa hivyo sasa, hata kama amekosa ama hajakosa ama amekoseshwa ama mpelekwa maneno mengine, tafadhali Bwana President, sahau hiyo, tuende mbele. Matimete chorweng'ung kochabaita betit. Matin kotyech ele chabai ak imiten sikonam eut. Kalya simete Gachagua sikorir ine, korir okiomwoun oin. Sikoron kerorechech. Kakisom kalyet, kakisom mieindab Jehova, kondoun ak kondochi Gachagua chorweng'ung wetet. Kesentang'ung. Kiimutwech, kimakicheng'ate. Ngot ko kilel, lelatau biik ak kenyochin kat. So tomo ilel inyo kenyoun kat. Kalyan simete emet sikoron kichutotech ak kele kisomis bichu. Sorun emoni babanyun. Sorun ingo iker chorweng'ung ak ile kikibirwech kura tuwan. Taugen kasetab motion nebo istoetab Gachagua en betutab karon en bunge nebo Senate ele angot koyonjin senators ak membaekab bunge nebo boror koistogen Gachagua koma ko rubeiwotab president en kasitab ang'wan. Wale maseneta wetu katika nchi yetu tukufu, kwa maana kuna mjadala uko mbele yao wa impeachment ya Rigathi Gachagua. Tunaomba wabadilishe nia hiyo yao, wasimamishe ili hata president wetu apate nafasi ya kufikiria mambo juu ya impeachment hiyo, kwa maana nchi yetu inaomba amani na amani inaongozwa na president wetu. Kong'eten county nebo Nakuru aripotenjini logoiwekab emet chebo Nenyon TV, kainanyun ko Isaac Cheruyot.